Nos ta kontinuá. Nos kier presentá na bosonan e siguiente skol partisipante, Scholengemeenschap di Boneiru! Un fuerte aplauso! Nos muchanan di nos hermana isla di Boneiru hasiendo nan entrada ariba e banderinnan di Boneiru! Felis atardi, bon bini y exito di awo. Nos ta continua y ta bay toca turno awo pa pasa nos dilanti Sint Joris School di Corsou. Laga mi scucha e aplauso y e bon bini, e caluroso bon bini pa Sint Joris School di Corsou. Bon tardi, bon tardi, bon bini. Banderinnan na laira, banderinnan na laira! Pueblo di Kòrsou, ata Senioreschool, boso representante. Siguientemente nos ta pasa padilanti tambe for di nos hermana isla di Kòrsou, MM Römerschool. Un aplauso! Banderinnan ariba, bandera ariba! Welkom na Römerschool di Kòrsou. I pa nos kompletá nos desfilé, ban yama un kaluroso bon biní na esnan di kas, e muchanan di Maria School! Welkom Maria School! Felis atardi, bon biní! Nos ta kontinuá ku mas di esnan di kas. Ban risibí Sagrado Kurason di Savaneta! Kampionnan di volleyball di Aruba! Welkom! Siguientemente, bon bini na Colegio Sagrado Corazon. Siguientemente, Colegio Nigel Mitchell! Un fuerte aplauso pa e gran celebracion di Weganan Interinsular 2023. Bon bini na Colegio Nigel Mitchell. Y ta toca awor pa pasa nos dilanti. Colegio Arubano! Campeonnan di futbol! Welcome na Colegio Arubano! Y por ultimo, esnan cu tin e dolor di cabes pa score cada wega, ban trece padilanti Nos refrinan di Weganan Interinsular! Un fuerte aplauso! E oficialnan pa Weganan Interinsular 2023. Cu e fuerte aplauso di e publico presente y nos mandatarionan y coachnan di deportivo, mayornan, scolnan, un y tur. Bon bini un biaha mas n'e gran selebrashon aki. Ofisialnan tambe a kaba di komodá. Awor sí, nos tin ekiponan di nos hermana isla di Boneiru, Kòrsou, Aruba i nos ofisialnan. Masha masha danki na New Generation Brass Band y awor si nos ta pidi un y tur nos invitadosnan, mandatarionan pa lanta para y ban rindi respet y tur honor. Nos ta bay cuminsa, nos ta bay bira pa e bandera. Banderanan y nos ta cuminsa cu nos himno di Aruba, Aruba Dushera. Nos ta pidi un y tur atencion awor pa himno di Boneiro. Nos ta pidi boso atencion awor pa himno Corsou. Masha masha danki. Asina aki nos ta inicia oficialmente. Nos ta pidi un y tur pa tuma asiento pa nos por bay duna inicio oficial na e bunita apertura aki di Weganan Interinsular pa aña binti 23. Nos kier yama nos prome orador padilanti. Nos ta pidi usher pa compaña nos diputado señor Pablo James Kroon. Pa diputado di Boneiro ban ricibié cu un fuerte aplauso pa hiba palabra awe tardi. Cu bosonan aplauso di nos atletanan di Aruba, Boneiro y Corsou y un y tur presente, adelante y bon bini na diputado señor Pablo James Kroon. Adelante cu e palabranan awe tardi pa e pueblo di Aruba y un y tur presente. Bon tardi. Presentenan tur, bon tardi. E parti protocolario a wordo sirbi. Pa mi ta un honor awe tardi sumamente grandi pa ta na Aruba. Mi tin cu bisa cu despues cu aña pasa nos a firma un protocol pa nos por bay cuminsa bek cu nos weganan escolar, nos mira cu e fruta t'ey y nos a cuminsa na Boneiru, nos tabata na Corsou y awe den un gran evenemento na Aruba. Mi kier a cuminsa na gradici tanto Minister Van Heydoorn y tambe nos Minister di Aruba pasobra sin e partinan aki nos no ta ey pa asina nos hobennan, nos muchanan por competi di un manera amistoso cu otro. Y e parti di e laso di e tres islanan, manera nos ta bisa semper, e statusnan di e islanan por ta otro, pero e parti caminda cu nos ta como ruman, esey hamas y nunca lo por bay perdi. Ta p'esey un bia mas pabien na Corsou, pabien na Aruba y tambe tur nos atletanan di Boneiru, di Corsou y di Aruba, tambe mayornan, pasobra sin nos mayornan nos no tin e parti tan bunita awe tardi. Un bia mas pabien y mi ta desea tur esunnan cu a haci esaki posibel tur clase exito y pa hunto nos cana dilanti y sigui cu e tipo di evenementonan aki pa e tres islanan aki, sperando cu tur e weganan cu a cuminsa caba y mañan tambe lo ta den parti caminda e parti mas importante ta e laso di amistad entre tres islanan. Danki. Di aplauso pa diputado Pablo James Kroon, diputado di Boneiro. Un felis tardi, bon bini, danki pa e bunita palabranan y danki pa na Aruba pa e apertura aki e final tambe nos por bisa di Weganan Interinsular pa aña 2023. Nos ta continua awe tardi cu e programa aki y nos kier yama padilanti cu un fuerte aplauso Minister Sithree van Heydoorn di Corsou. Ban duna Minister Heydoorn un fuerte aplauso. Masha, masha. Bon bini mes awe tardi, Minister van Heydoorn, y adelante cu e palabranan awe tardi pa e pueblo di Aruba. E protocol ya sirbi. Aruba, bon tardi. Hobennan, bon tardi. Awe nos ta haci apertura na Aruba di Weganan Interinsular y mañan nos ta clausura e weganan aki. Esaki ta e estacion final di weganan aki. Hopi importante den e deseo di nos como politiconan mandatario tabata pa nos reestablece back competencianan cu antes tabata tuma luga entre islanan aki. Anto, esaki ta e prome stap di reestablece e paginanan aki. Paginanan cu a trece hopi union entre pueblonan aki. Paginanan cu a trece famianan cu ta biba riba isla aki back hunto. Anto, naturalmente, deporte ta importante. Deporte tin su metanan, pero tambe deporte ta yuda den desaroyo. Pero mas importante, den filosofia, tras di weganan aki, e ku lo bay sigui, ta pa nos bin back hunto como pueblonan cu nos a biba di semper. Anto, e hobennan aki, t'esunnan cu tin cu bay carga e batuta e back. Pasobra, ya nos ta grandi, ta nan ta bini, anto na nan e tarea awor pa sigui construi y mantene e amistad entre nos. Pa nos haci deporte, pa nos crea deportistanan na nivel. Manera un Aruba tabata tin den baseball un Kai Williams. Bosnan awor tin cu bay forma, bosnan nomber, pa asina, bosnan tambe, mañan cu Dios kier por ta grandinan. Un danki na Ibisa, un danki na Indebon y tambe un danki na FDDK pa kere den nos idea y pa ehecuta di forma asina bunita aki. Na Minister Cruz, impresionante awe tardi e apertura aki. Danki pa ricibi nos di forma grandioso aki. Y na Musantur, competi sano, corda cu amistad, crea amistad na prome luga, anto gana, no turbia. mester ta importante. Pasobra ora bo pèrdè, tambe bo ta siña. Éksito! Un fuerte aplauso pa Minister Sithree van Heydoorn di Kòrsou. Masha masha danki, Minister van Heydoorn i henter e delegashon di loke ta trata atletanan i tur esnan, e juffrouw i meneer di skolnan ku ta huntu ku bosonan. Éksito pa den e weganan final di Weganan Interinsular. Nos ta kontinuá awe tardi i nos último orador ban yama padilanti ku un fuerte aplauso trahando di su kurason pa deporte, Minister Endy Croes, Minister di Enseñansa i Deporte di Aruba! Bon tardi Minister, bon bini. Adelante ku e palabranan pa Aruba, Boneiru i Kòrsou. Bueno, bon tardi. Mane coleganan anterior a splica, protocol ya ta sirbi. Mas cu claro, ta un honor y un orguyo pa mi persona awe tardi pa por para un rato y dirigi algun palabra na un momento cu ta trece hopi alegria den mi propio curason, saliendo di e mundo di deporte, unda nos ta usa e hermientanan como mandatario pa crea un plataforma, fomenta deporte y asina nos hubentud, esnan cu ta bay dirigi tanto Corsou, Boneiru, Aruba den futuro, ta haya e posibilidad pa forma nan mes a traves di deporte. Pa nos bay bek un tiki, nos no kita hopi tempo si. Aña pasá na mart 22 mi a topa mi kolega Sithree van Heydoorn, minister di Kòrsou, na Vierlandenoverleg, esaki ta na Den Haag. Nos a habia kombersashonnan aki di posibilidat pa krea forsa entre Boneiru, Aruba i Kòrsou pa nos por bin bèk ku e weganan aki. Mi ta kontento ku riba departamentonan di gobièrnu, tantu Indebon, mi ta mira Terrence de Jong, FDDK, señor Winkler i Stallone, i tambe sigur di Ibisa, Vladimir, Gachi Erasmus, Chris Goedgedrag, Jesse Beukenboom i henter e team a negoshá pa asina nos por a saka un produkto final i ku nos a bai Boneiru na sèptèmber, serka nos amigo James Kroon. Den un selebrashon di 40 aña di Indebon, kaminda ku nos a logra firma e akuerdo pa nos por a kuminsá bèk ku e wega aki. E ta duna mi un alegria paso hunto ku tur e timnan nos a pone un vishon dilanti komo mandatarionan di kada isla. Nos a duna un kompromiso di nos parti pa por kubri esakinan i awe nos ta mira e fruta di un trabou no solamente di un minister òf dos minister òf un deputado, pero un trabou en konhunto di tur e departamentonan i tur e lidernan ku a pone nan skouder pa garantisá esaki. Awor manera nos sa, deporte ta fomentá un poder pa asina e muchanan aki haya plataforma pa forma nan mesun karakter, pa forma un mihor persona pa pa un siudat, pa un nashon. I esei tambe ta nos vishon pa brinda espasio pa nos por krea mihó siudadanonan pa mañan. I manera semper mi ta bisa, e parti kompetitivo ta importante, mi ta usa esaki hopi den diferente speech i awe pa delegashon di Kòrsou, delegashon di Boneiru i di Aruba. E kuater D'nan ku mi ta gusta papia di dje. E desire, e deseo pa bo praktiká deporte, e mester bin di bo. Si nan ta fòrsá bo pa hasié, no. Di bo paden esaki mester bin. E di dos D ta e disiplina. Bo mester ta disipliná pa bo ta eksitoso den lokual ku bo ta hasi. E di tres D ta e dedikashon. Bo tin ku dediká. Kòrda ku bo otro skolnan tambe ta train i abo komo persona dediká, praktiká pa bo ta bon prepará. I e di kuater D, hopi importante, ta e determinashon ku ora bo subi e kancha aki, bo ta laga bo kurason atras pa bo bandera, pa bo nashon, pa duna e mihor di bo. Laga esakinan ta e kuater D'nan komo ehèmpel i balanse pa kada un di bosonan, gradisiendo tur e stakeholdersnan ku ta hopi pa menshoná, ku a duna nan kontribushon, ku a duna nan aporte pa nos por a logra esaki. Mi kier a gradisí Boneiru inmensamente na inisio di mart pa e apertura grandi yanan. Mi kier a gradisí Kòrsou na kasi final di mart pa e di dos stashon ku tambe a praktiká dos deporte kompetí nan. I awe mi ke gradisí mas ku klaro Henter Aruba, e organisashon di Ibisa den su totalidat ku ta hasi esaki posibel pa un mihor porbenir. pa e muchanan y pa Aruba den totalidad. Laga nos competi sanamente, mi kier a termina deseando tur clase di exito na cada un dje delegacionnan Aruba, Bonaire y Corsou. Masha masha danki, un aplauso pa bosonan mes. Masha masha danki, un fuerte aplauso pa Minister di Enseñansa y Deporte di Aruba, Minister Endy Croes. Danki pa e bunita palabranan na e gran apertura aki awe tardi. Nos ta continua den e apertura oficial awe tardi. Nos ta bay tin dos reconocimento. Nos ta bay cuminsa cu e prome y nos kier yama padilanti pa bin para memey akinan banda di nos. Ku un fuerte aplauso Juffrouw Tamara Hamlet. Juffrouw Tamara, laga nos mira unda Juffrouw Tamara, miembro di Ibisa, ta kompañá Juffrouw Tamara para dilanti i pa asina aki nos por repasá un poko di Juffrouw Tamara su trayektoria. Awe tardi nos ta bai rekonosé Juffrouw Tamara Hamlet. Juffrouw Tamara Hamlet ta un klasdosent di vierde klas na Maria School y desde aña 2015 Juffrouw Tamara Hamlet a participa na varios evento di deporte escolar. Notabel ta cu Maria School no tin sportdocent, pero a pesar di esey e klasdocenten lidera pa Juffrouw Tamara Hamlet semper a percura pa participacion di e muchanan den deporte escolar cual awe e team di volleyball di Maria School ta cla pa para akinan pa representa Aruba! Ban duna Juffrouw Tamara un fuerte aplauso. Nos ke yama padilanti Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes pa asina aki nos por reconoce Juffrouw Tamara su gran trabou pa loke ta trata den e mundo deportivo, yudando nos muchanan di skol pa praktiká lokual ku nan ta gusta ku ta deporte. Hopi kortiko, hopi hopi pabien, danki pa tur lokual bo a hasi i mi sa ku tin hopi mas pa bai, nos ta orguyoso di bo i nos ta sigur ku esaki lo haya un bunita lugar na bo hogar. Un fuerte aplauso pa e reconocimiento. Fuerte aplauso Maria School, boso t'ey? Danki juffrouw Tamara pa e bunita trabou eherce na Maria School y mas den e deporte. Masha masha danki. Nos ta continua, nos ta bay sigui cu e di dos reconocimiento awe tardi. Nos ke yama padilanti Meneer Elmerlindo Robles de Medina. Bon tardi Meneer Robles de Benida ta bisa lo siguiente, Conoci como Meneer Elmer, ta un docente di movecion y salud na Colegio Sagrado Corazon desde aña 2011. Desde cu Meneer Elmer a cuminsa como docente na Colegio Sagrado Corazon, e ta participa activamente na programa di deporte escolar. Durante aña escolar ta nota participacion di Meneer Elmer y su team den tur actividad di schoolsport. Meneer Elmer su specialidad di deportivo ta volleyball y pa e motibo aki no ta un sorpresa ku Meneer Elmer i su team di volleyball mucha homber ta kampion di deporte eskolar pa shete aña sigui. E dos dianan aki di weganan eskolar, Meneer Elmer i su team lo duna un gran bataya pa pa e titulo di kampion interinsular. Ban duna Meneer Elmer Robles de Medina un fuerte aplauso! Nos ta invita Minister Endy Croes pa asina aki un biaha mas por haci entrega di e placa di e reconocimento na Meneer Emerlindo Robles di Medina. Pabien Meneer Elmer, nos a scucha caba tur locual bo a haci, nos sa tambe tin hopi mas pa bay y nos ta sigur cu esaki tambe lo haya un bunita lugar den bo hogar, sigui cu e bunita trabao p'e muchanan. Masha masha pabien. E fuerte aplauso pabien na Meneer Elmer Robles de Medina. Sigur, adelante Meneer Elmer. Bon dia, danki p'e premio aki, pero ami mester bisa e premio aki ta dedica na mi muchanan, paso sin nan, sin nan dedikashon, sin nan motivashon i perseveransia mi no ta logra. Ke men tur esaki ta na mi muchanan di Colegio Sagrado Corazon. Un fuerte aplauso pa Colegio Sagrado Corazon. Masha masha danki pabien y pa por sigui motiva y inspira nos muchanan den e tereno deportivo, cu ta uno cu ta crea lider, e ta un vehiculo cu ta hiba bo riba e bon caminda di bida y e ta deporte ta crea amistad. Nos ta continua awe tardi y a yega e momento conhuntamente cu e keeper y tambe un refri, keeper di Colegio Arubano y refri pa bay parti memey pa asina aki nos bay efectua e prome sake di bala cu ta bay marca e apertura oficial di e weganan interinsular. Nos kier a yama padilanti nos mandatarionan cu ta presente, Minister Endy Croes, Minister Sithree van di Kòrsou i tambe diputado di Boneiru pa asina aki konhuntamente por bai apresiá e promé sake di bala pa asina aki ofisialmente weganan interinsular keda ofisialmente inaugurá. Ban duna nos mandatarionan un fuerte aplauso awe tardi. Nos tin e keeper cu ta di Colegio Arubano. Laga Ibiza in duna nos e instruccion. Hunto cu mandatario di Corsou y Boneiro. Islanan Ruman koe tardi den e gran selebrashon di Weganan Interinsular. Ku konteo di tres nos ta bai hasi e gran apertura. Laga nos mira si nos mandatarionan ta kla. Públiko presente aki banda ta kla. Tur hende ta kla. Kamaranan di prensa ta kla. Oke. Laga nos mandatarionan Lora e bala y despues Minister Sithree pa Diputado Kroon, Diputado Kroon pa Minister Endy Croes ta skop gol! Un fuerte aplauso pa Weganan Interinsular a keda completamente habri, inaugura y awo si nos por bay cumsa disfruta di pa loke ta trata Kada un di e partidonan aki ku entre Aruba, Boneiro i Kòrsou. Laga nos tuma e imágennan n'e momentonan aki pa nos por mustra Aruba, Boneiro i Kòrsou Con e amistad, e lazonan estrecho deportivo. Un fuerte aplauso! Mundo Deportivo! Weganan Interinsular, nos muchanan di scol ta cla pa bay drenta den e bantaya aki deportivo. Manera cu tur cos ta cla, pa no asina aki nos por bay sigui rapidamente cu nos gran apertura awe tardi y asina aki tambe pa nos por bay disfruta di e prome partido djis aki un rato. Ok, nos ta kla? Manera ku ministernan akomodá, nos ta bai prepará pa bai presentá un bunita show pa asina aki nos muchanan di skol por bai disfrutá i duna nan, yena nan ku energia pa asina aki nan por bai Hasi nan weganan, nan batayanan deportivamente entre Aruba, Boneiro y Corsou. Ok, si siguientemente tur cos ta cla. Nos ta bay presenta siguientemente pa bosonan un bunita show presenta pa Ritmo Cubano! Adelante! Musica, maestro! Cu bosonan aplauso! Let's go guys! Ladies and gentlemen, welcome. Tonight you will have the pleasure of seeing an international and high-class show performed by RCC Aruba. They have represented the island of Aruba around the world in China, England, Budapest, where they were winners of the Budapest International Circus Festival and America's Got Talent. Ladies and gentlemen, It's show time. Un fuerte aplauso pa RCC Ritmo Cubano cu a caba di presenta un excelente acto di acroba acrobata. Nos por corda Ritmo Cubano RCC den America's Got Talent a representa Aruba y a clasifica. Masha masha pabien y danki pa e bunita espectaculo di awenochi. Y asina aki tambe nos a inicia loke ta trata e gran apertura di e weganan interinsular. Nos ta cla, nos ta pidi nos muchanan pa para cla, pa asina aki cu nos por bay retira di e veld aki awe, pa asina ki bay prepara pa e prome wega. Nos ta cuminsa cu un poco asina di musica di nos DJ. Nos ta yama poco poco pa cuminsa retira na Colegio Rayo di Solo di Boneiro. Nos ta bay cuminsa poco poco retira cada scol y deseando cada un di e scolnan participante hopi hopi exito. Ariba ritmo di Casper. Ok, cu hopi ambiente deseando cada ekipo hopi exito y prepara pa asina nos bay duna nan e fuerte aplauso. Nos ta continua cu Scholengemeenschap di Boneiro. Poco poco musica, DJ pa asina aki nos muchanan por bay cuminsa prepara pa nan prome wega. Ta toca turno na Sint Joris School di Corsou. Siguientemente Römer School. Siguientemente nos ta retira Maria School. Ariba musica, dushi ambiente. Nos ta continua cu Colegio Sagrado Corazon. Siguientemente Colegio Nigel Matthew. Nigel Matthew. Y aplauso di nos invitadosnan pa nos scolnan di Aruba, Boneiro y Corsou. Nos ta yama pa retira poco poco di veld Colegio Arubano. Y por ultimo acompañando nos muchanan e oficialnan cu tin e tarea dificil di score cada wega. Ban duna Aruba, Boneiro y Corsou un fuerte aplauso yegando poco poco na e parti final. Riba e ritmo pa duna y brinda e dushi ambiente. Nos kier a kumsa pa yama un danki na un y tur presente cu a forma parti di e gran apertura di Weganan Interinsular. Nos ta gradici nos mandatarionan presente, gradici nos mandatarionan di Aruba, Boneiro y Corsou, invitadosnan, un y tur, e scolnan, mayornan, coachnan deportivo, Organisadornan Ibiza, danki pa e dos dianan aki di competencia nos dilanti. Un palabra di gratitud sigur na tur cu a contribui en especial Gobierno di Aruba y Stichting Sport CC di Aruba y tur otro instancia, persona cu a colabora pa haci e actividad aki un exito. Por ultimo, damas y caballero, Un danki na bosonan ku a akudí akinan presensiá, apoyá nos muchanan den e mundo deportivo. Asina aki poko poko programashon ta bai kontinuá awenochi pa loke ta trata e kandeloso partido di futbòl entre alumnonan di Scholengemeenschap di Boneiru i Colegio Arubano. Pa mi tabata un gran placer. Aruba, masha masha danki. Weganan Interinsular a keda oficialmente inaugura. Danki na nos miembronan di prensa. Exito Aruba, Boneiro y Corsou y may the best one win. Masha masha danki, hopi exito y un feliz atardi.